من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Musolmanor maiyafua morotfua, ze honikka من سلك طريقا يلتمس فيه علما. Musolmanor maiyafua morotfua, ze honikka ei duniyar rasta bai de asé háñçibo, duniyar rasta bai háñçi háñçi zaibo. Zaibo de dinor maze honókkán ereda no táibo. Cúdu ekmatro añí de asé elóm cíkibolla zaitté buli hoi ereda gán táibo. Wazor maze bonda aiyé de, aibor fuare fuare de asé honókkán dinor maze ereda no táibo. Aijja ítarar maze waz fora de, wazor céce de asé sá dibo falla, héndilla nasta faní dibo falla, añáre de asé yián uán dibo falla buli hoi, añí de asé híinor ereda gorí zaitté no. Aijja de asé durottún moloi sáb aiccé, añár moloi sáb báiye ki hoór hoó zaniya, Allah Kuranor maze ki hoór hoó zaniya, añí de asé ó zodi Kuran Córif fottún fori liyo, hádis Córif fottún fori liyo, Kuranor de asé maána no buzir, hádisor de asé maána no buzir, añí de asé aijja wazor mojlisor maze zai, Kuranor de hádisor maána cíki loiyum, en bábe dilor maze de asé ereda loi. Allar bonda ze cé góttun niyoli mosjidor torof aiccé de gile, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Allah Rabbul Alamine manúic íbar de asé duniyaittún háñçedde uwá híyanor bodolar maze Allah de asé jonnotor rastare asan gorí dibo, alhamdulillah. Duniyaittún añára háñçedde kiyór moksod loi ziya? Elóm cíkibor, cúdu ekmatro añára Allaré razi goríbolla. Aijja wazor maze zaidde, wazottún ze kessú hoibó ín de asé fúni, cíki loiyóre añára de asé manim buli hoiyóre aiccí de. Yián zodi dilor maze táke de gile, Allah Rabbul Alamine añí duniyaittún áñçi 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 zaidde, mosjidor torof elóm cíkibolla zaidde, yiánor bodolar maze de asé Allah taala añáráre jonnotor rasta bóle asan gorí di félaibo, alhamdulillah. Fozilot ekka ekka asé né beci asé ze? Bout beci fozilot asé. Ar uggwá hádis córifor maze aiccé, وعن أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله تعالى عنهما أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, endilla de asé mosjidor maze Kuran ar hádisor hotábatta hoó cúna óile uwá, e mojlis inor maze añár de asé ummot ól no boiye, no boiye, no boiye. Ki no gore bóle ze? Héndilla tobligor jamator maze hálka badi badi kerat cíkadde uwá, gulgulla gorí boi bade ailiyo no ailiyo, kul hu Allahu ahad hoiliyo, amir sábottún ailiyo no ailiyo, sóiyi óiliyo, sóiyi no óiliyo, e tobligor jamator maze de asé kerat foradde uwá, héndilla tobligor jamator maze kerat foradde hálka inot, yar bade wazor mojlisot, yar bade dini hotábatta sole de uwá, endilla de asé dini mojlis inor maze, añár de asé ummot ól, Allar bonda ól de asé no boiye, no boiye, no boiye. Ki no gore bóle? No boiye. لا يقعد قوم يذكرون الله. Honó uggwá de asé bonda no boiye, no boiye, ze zagar maze Allah taalar de asé zikir ó, hoó cúna ó, héndilla zagar maze de asé zaiyóre no boiye. Tóile no boile, zodi se hastiri mithai di, añí de asé head mazi sáb, añí de asé said mazi sáb, añí de asé chairman sáb, añí de asé ukkata sáb, añí de asé moloi sáb, añí de asé mastor sáb, en zagar maze kengori zaiyum buli hoi, wazor mojlisor maze zaile meçir maze bowa foribo, terfalor maze bowa foribo, eçe na cemorot boi faijje. Terfalor maze bowa foribo, héndilla kuñlur de zagar maze zai bowa foribo. Añí de asé en zagar maze kene zaiyum buli hoi, manúic ókkol de asé no boiye, no boiye, no boiye. Zodi se nizor hastiri mithai di, Aññí de asé héd mazí óileyo koborot za foribó de kofonnán loi. Eçe de asé bicán no faiyum, eçe de asé tucón no faiyum. Añáttun de asé koboror mazé za foribó de cúdu ekmatro koboror horgán loi. Aijja de asé wazor mojlis ekká zai no faittam buli hoi, héndilla tar horot ká boi no faittam buli hoi, nizor de asé hástiri mitai di héd mazí óileyo, dhoóñr de asé komandar óileyo, zimmadar óileyo nizor hástiri ze bondaye mitai diba de aibo. Aiyér de óite gile إلا حفتهم الملائكة. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, zodi añár de asé ummot boiyé de óite gile, foila cúrur mazé tarár de asé enam óilde, Allar rahámotor firista ókkole tarár de asé gíri loibo, alhamdulillah. Rahámotor firista ki gorí loibo bóle ze? Gíri loibo. Foila cúrur mazé añára zodi se wazor mojlisor mazé boiccí de óite gile, rahámotor firista añárare ki gorí loibo? Gíri loibo. Ó Allah, iyattún boro fozilotor hotá, góror mazé neçi táile one gíri loibo no ze? Ono hádisor mazé aiccé na, onorare moulovi sáb tara yar age boyan toyan goijjíl né? Duanor mazé boi táile rahámotor firista gíri loibo? No loibo. Tala, foila sáñtor mazé mojlisor mazé boiccí de tarár de asé fozilot boyan gorí de ek nombor mazé rahámotor firista de asé tarare ki gorí loibo? Gíri loibo. Eddur céc né? No. إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة. Yar bade dui nombor mazé Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam fozilot boyan gorí de. Dui nombor mazé de asé, وغشيتهم الرحمة. Añár de asé bonda ókkol, nizor de asé hástiri mitai di, aijja de asé mosjidor mazé boiccí de híyanot, aññí de asé dui nombor mazé enam diyum de, tarare de asé, وغشيتهم الرحمة. E ummot ókkol hínor de asé dhaim mazé Allah Rabbul Alamin rahámot bóle nazil goríbo, alhamdulillah. Rahámot ki goríbo ze? Ítara rahámote gíri loibo, aññí hoó de né? Héndilla gorí hoó de. Tóile rahámot, Allar rahámot aibo de yó dhai ibá. Rahámotor firista ókkole gíri loibo de yó ki? Dhai ibá. Yar bade dure céc né? No. وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة. Tin nombor mazé Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة. E bonda ókkol, ine de asé zettót mazé hástiri mitai di boi zaibo goi, tóile tarar uore de asé sokina nazil óibo, alhamdulillah. Sokina nazil óibo. Tarattún bála báfe waz re fúnte mone hoibo. Itminane kolob de asé tarar bútore aái zaibo goi, lorasora goitté mone hoibo. Zin hoór ín de asé moza moza laibo. Tarar dil de asé sukun ói zaibo goi. Allah taala ki gorí dibo de ziya? Fúnto mone hoó de en gorí dibo de. Eddúre céc né? E sair nombor yián óilde bodda. Bocárot uzma hoó de yián eriya. Sair nombor mazé Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, وذكرهم الله في من عنده. Sair nombor mazé Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam fozilot boyan gorédde, manúic ókkol zettót mazé mojlisor mazé boi zaibo goi, nizor de asé hástiri mitai di dini mojlisor mazé boibo. E manúic ókkol inor de asé tazkara, tará de asé boi bade Allar tazkara gorédde. Héndilla nobi ókkolor de asé tazkara gorédde. Allar de asé wahadaniyot boyan gorédde. Allar de asé hamdo sana ókkol boyan gorédde. Añára de asé Allar hamdo sana boyan gorédde. In de asé dekí bade, وذكرهم الله في من عنده. Allah Rabbul Alamine añárattún baró behétor mojlisor mazé añárar tazkara goríbo, alhamdulillah. Añárattún aró behétor mojlisor mazé añárar ki goríbo bóle ze? Tazkara goríbo. Hondilla gorí goríbo? Añárare banaibólla. Duniyar mazé Adom zati, insán zati, Allah Rabbul Alamine banaibólla, Allattún honó mocora gorá foré de noó. Allattú ki gorá foré de noó bóle ze? Mocora gorá foré de noó. Allah taala toó firista ókkolore dhakiyóre ekkán ki goijjíl? Mocora goijjíl. Allah taala mocora no goittó bóli Allattú 2 lak tiya gunai diya foittó niki? Foittó noó na? No foittó. Toi Allah taala firista ókkolore dhakiyóre ekkán mocora goijjíl de, firista ókkol aññí de asé hodún Adom zati duniyar mazé banaibólla sair. Hé, zettót mazé hoiyé firista ókkole añárar fokké loiyé naki bifokké loiyé? Hé? No banaibólla hoiyé naki banaibólla hoiyé de? Allaré hoilde, "Ó Allah, añáre dase tuáñre sójida goijjé, ziínoré dase sójida goríbolla banaiyós, iíne dase sójida gorát táikki. Mane, ziínoré dase arcór hañdót loibálla zimma diyós, iíne dase añáre arcór hañdót loi táikki. Yar baade ziínoré dase ruku goríbolla banaiyós, iíne dase añára ruku gorí gorí táikki. Añára dase tuáñr naformani nogorí, tuñí dase zeén gorí solto hoiyó, héen gorí solidde. Añára dase guná nogorí." Ar duniyair mazé Adom zati zodi se banot dói thíkile, Adom zati hínde duniyair mazé zaiye dase hoijja fosad goríbo, tará dase guná goríbo, tará dase báiye báiye haçahaçi dibo, báiye báiye maramari dibo, tará dase guná ókkol goríbo, ítarare kiyólla bana foredde hoó sai? Fírista ókkole en hoilde náki banaibolla hoilde ze? Fírista ókkole hoilde, "ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك." Ó Allah, añára dase tuáñr tosbih gorídde. "ونحن نسبح بحمدك." Tuáñr dase hamdó sona boyan gorídde. Tuáñr dase ebadot gorídde. "ونقدس لك." Tuáñttú nokulat dene. Tuáñttú ki nogorér dene? Nokulat dene abar bonda honókka bana forer. Endilla hoilde hén thaimor mazé Allah taala dase suale mukaddar ibar juab eçé di félaiye. "قال إني أعلم ما لا تعلمون." Allah Rabbul Alamin formadde, "E fírista jomaat ókkol, tuáñra dase tosbih gorí niyo, tuáñra dase ebadot gorí niyo, añí dase añár bonda ókkol banaidde, híyan dase añí ziín zani, hín tuáñra nozano." Tuáñra ki nogoró bóle? Nozano. E aijja hoibó diya, dikkón na añár bonda ókkolore tuáñra nobanaibálla mocora dila de. Añár bonda ókkolore nobanaibálla hoila de. Añár bonda ókkol guná goillíyo, báiye báiye maramari dilíyo, haçahaçi dilíyo, e só aijja mosjidor mazé goliyóre Kuran hádisor hotábattára hoódde eçé dase itminanor sáñte fúniyóre tará nizor gunáre maf goráibálla, añí Allar hañsé dase sójida goríbálla, añí Allar dase hamdó sona goríbálla, tará keéngorí gul gorí boi táikke sówa. Eén hoiyóre fírista ókkolore ki goríbo Allah taala? Fohór goríbo. باح بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجير وفى عمله.